Tangte nangli ke hala dak PGR VGR along tame kachesong vek apini apin pulo lasi non ladak tame nangli si apini non ta nangtheklong lasi nanglitum pi ajoine pensi lang nangtum na non nangli dak nangkarjapdunlo. Oh, akirup lo media aphan seme, kethan un-nangji alam abang ke aplo puli atum asar atum than laplo puvoiphit seme nelitum binong ke ladak ajo apor lami pusi chingrum nangkok apot nangke pam puli atum asar than-elo. Sitame nelitum tame chingrum nangkok just ove mi chingrum nangkok abang ke than nang. Halabangso PGR VGR a-issues ta thepik. Lapen main itum duita ave ta topic binong ke ladak itum procession kedeng nangkok abang ke. Kecheng abang ke Karbi Anglong and Dima Hasao ajiding klui pen ke-demand pute ke Article 244A, pute Hemprek apharman si demand bom. Lapen eson abang ke PGR and VGR mentu lo eviction. Lasi Dima Hasao pen Karbi Anglong kangchirnai ke Hemprek lasi Karbi Anglong atum responsible atum pini arni anta people of pachun thekhere. Congress atum anta jongdam nangkok pute. Congress atum tame 15 years tari lo, sita latum tame nangchobaidet. Lason thekthak si non BJP tame 13 years nangplengtanglo pini arni tame Hemprek apharman ningjeje latum asap ta. Lason thekthak si PGR and VGR di, PGR VGR ke suluk sodak tame dolo, sitame pini arni anta kaprek kaprek organization atum chingrum pen protest piklo, chesong piklo, memorandum ta piklo pini arni anta council atum thang initiative dengde lake. Kopi apot lasi non abang ke rat atum ke kangchirlo, rat atum kang Apor teng ke pili dun thek apot. Jasemet ke pini nelitum la Central Committee atoi pen, J I Kathar atoi pensi constituency tin ta metheng tom a-rally kedun nangji pura pining ve nelitum la Borjan angkang along nelitum ta chepangrumsi APHLC a-workers mate klembang kedo-an, bang kedo-an chepangrumsi nelitum pini torch light program nelitum kedeng nangkok alam ke lalo. Ajak dingklui pen J I Kathar ke ta ilitum aphan thanver. Mane PGR VGR alongle lake monit dolongle pu alam. Athe ke haladak ke jontu kepangreng adim, kenong kelong pangreng adim pu ilitum aphan thanbom. Lapen ladak ke alangtum High Court pen order chevan-etlo, bonta council aso keklem thekthe, pindan de keman mi la non BJP asorkar atum keklem thekthe apot pini arni anta monit atum aphong aphong ladak kesung keboi keponang, kithi kejang keponang, kangchir kalang-it pen kadokave monit atum kachiru kacharna bani bang halaso adim kaiketa ning kangsam avedet, laso adim ajoine pen. Lasi la eviction se tik ke mane nelitum ning chepangsam un-e, lasi APHLC vangve tik ke eviction ta eviction selo, lasi non la Hemprek alam ta alangtum ningje sitame pini arni anta alangtum labangso alam pijun the lapen separate voter list alam nai puta non anta council so klemkle alangtum keklem ahilo ne mate alangtum tangka dong chudelo ne kopilo ne non anta la keche kebi atum aphan kaphere apon ketan keklem ahi ajoine si pini.